Merci pour la fidélité à nos programmes. Bienvenue. Voici les titres du journal. Les sages-femmes de la région maritime en campagne contre le cancer du sein. L'ONG JVS apporte son aide dans le traitement adéquat des infections sexuellement transmissibles. Le projet de gestion intégrée des catastrophes et des terres constate l'effectivité de ces projets à Thiévier. Radio Horizon à Thiévier sur 101.1. Mesdames, Messieurs, encore une fois, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. Un examen des seins chez les femmes se déroule depuis mardi 21 mars à la polyclinique de Thiévier. C'est l'association des sages-femmes de la région maritime qui organise cette campagne d'autopalpation des seins pour lutter contre le cancer du sein. L'activité est couplée d'offres de services de planification familiale portant sur les méthodes de longue durée et s'inscrit dans le cadre de la célébration de la journée internationale de la femme au Togo. Madame Messan Kafui, sage-femme à la polyclinique de Thiévier. L'objectif, c'est de dépister précocement le cancer du sein chez nos femmes dans le district de Zio. Nous sommes en train de faire la campagne de la planification familiale gratuite et nous avons voulu coupler cette activité à la planification familiale. Nous savons très bien que les femmes vont venir pour la planification familiale. Donc nous aimerions profiter pour examiner leur sein. Parce que de nos jours, nous voyons que le cancer du sein fait vraiment de la rage. C'est pourquoi nous avons voulu coupler cette activité. Nous avons commencé l'activité hier. Nous allons faire sur 3 jours. Hier, effectivement, nous avons eu à examiner au moins 45 femmes et nous avons dépisté au moins un cas de nodule. C'est déjà bon. Une femme sur 45, ça veut dire que la maladie existe. Et ce matin déjà, nous avons commencé et nous avons déjà aussi un cas de nodule déjà ce matin. Les femmes à qui les nodules ont été détectés vont être référées au centre hospitalier pour les autres examens. C'est vrai qu'il n'y a pas d'accompagnement, mais nous aurons des directives à leur donner. Parce que si tu sais que tu as quelque chose et on te dit que si tu passes comme ça, tu peux trouver solution, c'est mieux que de ne pas savoir que tu as un problème. Donc c'est juste notre objectif. On ne fera pas du traitement, quoi que ce soit. Donc c'est des femmes, quand les nodules seront détectés ou bien les problèmes du sein seront détectés, on va les référer dans les autres centres, c'est-à-dire le CHR ou bien si c'est les CHU, on va les diriger pour continuer les examens pour voir. Parce que déjà les examens du sein, nous on peut dire qu'on a des nodules, mais c'est des examens de radio qui confirment vraiment ces maladies. Donc c'est des choses à faire après de la rage. C'est pourquoi nous avons voulu coupler cette activité. Le cancer du sein, toutes les femmes sont concernées. Les femmes doivent régulièrement faire l'autopalpation. Leurs époux doivent aussi les accompagner. Un programme va être également organisé pour les femmes des milieux ruraux. Que chaque femme doit savoir qu'il y a des examens, des petites choses à faire elle-même. Par exemple, l'autopalpation, c'est la femme même qui doit le faire. Au moins une fois par mois, chaque femme doit palper son sein pour voir comment est son sein, les deux seins. Et il y a une façon de le faire. Et souvent, quand elles viennent vers nous au cours de ces consultations prénatales, c'est ce que nous allons faire aujourd'hui également durant les 3 jours. Donc, celles qui aimeraient vraiment savoir faire cela, elles peuvent nous aborder. C'est pas seulement celles qui sentent que j'ai des douleurs ou bien quoi là. C'est pas les femmes qui ont des problèmes que nous avons besoin aujourd'hui. Mais c'est toute femme qui aimerait vraiment palper ses seins. On va lui montrer la méthode et au fur et à mesure, d'autres femmes aussi peuvent vous montrer. Parce que c'est pas aussi difficile que ça. Madame Méchant Kafui, sage-femme à la polyclinique de Thiévier, dans un entretien réalisé ce 22 mars à la polyclinique de Thiévier. Nous avons rencontré une femme enceinte à qui les sages-femmes ont détecté des nodules. Pour le moment, elle va être régulièrement suivie jusqu'à l'accouchement de son enfant. La Voix du Zio. Dans le souci d'apporter son aide dans le traitement adéquat des infections sexuellement transmissibles à la population de Thiévier et ses environs, le laboratoire d'analyse biomédicale de l'ONG JVS organise une campagne de dépistage de la syphilis et de l'hépatite B. La campagne a démarré depuis le 6 mars dernier. Pourquoi un dépistage de l'hépatite B? Judith Akbadia, responsable du laboratoire de l'ONG JVS. L'objectif de cette campagne, c'est d'aider la population de Tsévié à connaître sa sérologie par rapport à l'hépatite B parce que on a remarqué en fait que l'hépatite B sévit vraiment dans la ville de Tsévié. On ne sait pas encore pourquoi, mais c'est ce qu'on a remarqué. L'hépatite tue. tue beaucoup de personnes par ignorance à Tsévié. C'est pour ça qu'on a décidé de lancer la campagne pour que toute la population de Tsévié puisse connaître son statut par rapport à cette maladie-là qui est pire que le VIH. Heureusement qu'aujourd'hui, on a un traitement, mais plutôt tu te fais dépister pour connaître ton statut, mieux sera le traitement pour toi. Parce que si tu es déjà à l'étape ultime, on ne peut plus rien faire pour toi pour que tu puisses avoir la guérison. Pourquoi un dépistage de la syphilis et pourquoi le groupage? On a vu que beaucoup aussi souffrent des infections sexuellement transmissibles. On leur fait la prise en charge primordiale, mais on a remarqué qu'ils reviennent à chaque fois pour dire: j'ai encore ces symptômes-là. Donc on a décidé de leur faire les analyses pour mieux les traiter. Parce que si on sait de quel IST il s'agit vraiment là, on peut mieux traiter la personne par rapport à cette maladie-là. C'est pour ça, pour ne pas le faire gratuitement, on a décidé de minimiser le coût de l'analyse et aussi de prendre en charge à 50% tous ceux qui seront dépistés positifs. Par rapport au groupage, tout le monde maintenant dans la population sait que le groupage, c'est une analyse qui est nécessaire à tout le monde. Très important dans la vie de tout un chacun, que ce soit le bébé, l'enfant, la femme, l'homme, ou tout le monde est obligé de faire cette analyse. Judith Akpadia, responsable du laboratoire de l'ONG JVS. La campagne se déroule bien, mais l'affluence est moins forte. Enfants, jeunes et personnes âgées peuvent bénéficier de cette campagne. Le dépistage de la syphilis se fait à 1500 francs et ceux de l'hépatite B et du groupage à 2000 et 1000 francs. Meski Bran, la directrice sectorielle pour le développement urbain et la gestion des risques des catastrophes de la Banque mondiale pour le Togo, visite plusieurs sites dans la Maritime. Ce mardi 21 mars, elle est venue constater le déroulement du projet de construction de caniveaux que finance le PGICT à Tsévié. J'ai remarqué qu'en fait, les travaux sont bien faits et qu'il y aura un grand impact pour la population qui a longtemps souffert à cause des inondations. Il n'y avait pas de voirie, le dégagement des eaux était vraiment un grand problème. Je vois qu'avec tous ces travaux, ces inondations vont être résolues. C'est ce qu'on a entendu aussi de la population. Apparemment, ils sont vraiment satisfaits, ils sont bien impliqués dans la gestion, le suivi, l'entretien. C'est important qu'ils soient impliqués et aussi éviter de jeter des ordures et tout ça qui peuvent bloquer les voiries. Et il semble qu'ils sont bien impliqués, ils sont très conscients de ça. Meski Bran, la directrice sectorielle pour le développement urbain et la gestion des risques des catastrophes de la Banque mondiale pour le Togo. Ce projet de construction de caniveaux à Tsévié va pallier au risque d'inondation. Isidore Aria Yor Nani est chargé de suivi à Agaïb Maritime, l'agence qui a supervisé les travaux. Avant, quand il pleut, l'eau rentre dans les maisons. Dans certaines maisons, vous pouvez trouver l'eau jusqu'à même à hauteur de 1 mètre et la population est obligée de sortir pour aller ailleurs pour se réfugier et après revenir. Donc maintenant, quand il pleut, l'eau, il y a même les caniveaux de retour qu'on appelle les amorces qui recueillent l'eau qui vient latéralement. Et donc toute l'eau est maintenant canalisée et qui va vers la dépression naturelle qui est au fond et le quartier est assaini à 100%. Isidore Ahiayor Nani est chargé de suivi à Agaïb Maritime. C'est la joie pour les résidents des quartiers bénéficiaires. Avognon Sodinet, président du CDQ Tiapé. Chaque caniveau soit bénéfique pour la population et ça résout les problèmes d'inondation. Donc c'est une bonne chose et ça aide la population sur plusieurs plans. Le développement appartient à la population. Donc c'est à nous de commencer à développer notre propre quartier avant d'appeler les partenaires, les bailleurs de nous aider. Donc c'est à nous d'entretenir ces caniveaux pour que demain nous aurons l'avantage encore de recevoir d'autres projets et ça contribue aussi à l'évolution et au développement de notre ville. Avognon Sodinet, président du CDQ. Tiapé. Hétiavi, Tiapé et Rémé sont les trois quartiers bénéficiaires de ce projet de construction de caniveaux à Tsévié. Des caniveaux et des dallots sont en réalisation sur un tronçon de 2400 mètres d'un coût global de 186 millions de francs CFA. L'activité privilégie la main-d'œuvre locale. Rappelons que ce sous-projet de construction des ouvrages d'assainissement fait partie des 78 exécutés actuellement sur l'ensemble du territoire national et financé par le PGICT à hauteur de 2 milliards 150 millions de francs CFA. C'est dans le cadre de sa composante 2, axée sur les activités communautaires pour l'adaptation au changement climatique et à la gestion durable des terres. Fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Les sages femmes de la région maritime en campagne contre le cancer du sein. L'ONG JVS apporte son aide dans le traitement adéquat des infections sexuellement transmissibles. Le projet de gestion intégrée des catastrophes et des terres constate l'effectivité de ces projets à Tsévié. Apprends à t'aimer, non d'un amour narcissique, mais d'un amour de bienveillance. Jacques Salomé, très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe etoɖola veviwo mixɔ míaƒe gbedonamewo ɣeyiɣi nyuietɔ agade be míase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Charlotte Mfaya kple Gaëtan Muzu wole mɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ wo ana mi míase nyatakakawo. Ƒe ɣleti etɔ̃a Tedoxe ƒe ŋkeke 22a enye tsi ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Xexemegadzraɖoƒe ƒe amedɔdɔwo wɔ tsaɖiɖi va kpɔ Tsévié-tsimɔdɔwo ƒe edziyiyi. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti etɔ̃ Tedoxe ƒe ŋkeke 22a enye tsi ƒe ŋkeke nyui le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo tsi ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo kple dukplɔlawo ale be woade dzesi etsi abe nu vevie si nana agbe eye woatsɔ beléle nɛ. Ɖe dukɔwo do le tsi ƒe kuxiwo mea? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go. Esi va ya edona ŋpo na mi le bɔlu. Tu míawo bɔlu mɔ dzi tɔwo edona ŋpo na mi tɔ serious. Gaya mi fifia eye wɔ si bebe kan ɖe mi vi ɖe nene. Vɔ ne kaka míanɔ gblɔ avril mai wɔn domea, mi mlɔna pɔpi to nu kena ye. Donc esi be nya be le veve ɖe ne mía bɔlu mɔ dzi tɔ ŋutɔ. Donc ne woakpe ɖe mía ŋuti loo. Mi ɖuna tsi baya sugbɔ kaka míazɔ ayi pɔmpitɔa gbɔa surtout mía sukuluviwoa mi megba te yina sukulu o trɔ me. Vɔa akpe ke míado na Mawu enyi be wova wɔ forage ɖe le mía gbɔ vɔa kaka le agbɔa amewo tsã gbɔna wosuna gbɔ le pɔmpia to ena be míabe nuwɔwɔwo tsina ŋgbe na mí ne míaɖe kuku na régie ne woate kpɔe awɔ na mí ɖo ɖe woana mí tuyɔwo míatsã míakpɔ temps adɔ ɖe ɖe aƒemea ela do dzidzɔ na mí gamea edɔwo tsã la zɔ na míatsã nyuie ɖe. Mía gbɔ ya etsi ma ya ko mí ɖuna lo. Etsia mí ɖuna tsi ma ya ŋutɔ. Gbã pɔpia tsã metsɔ mía gbɔ. Pɔpia didi. Vɔa ne ezɔ kakakaka le va yi ɖo gaɖumɔa amewo suna gbɔ. Gaɖumɔwo tsã wa kaka le aku tsi ɖeka va va aƒemea agba trɔ yi vegɔa eɖena fu. Ne wogba va tsoe ya o ya gba zuna nyabu ŋutɔ tsã. Mí nɔna anyi gaɖumɔ tsi ma le ŋutɔ tsã kaka nukoe la ke. Ta mí le tsi ma ya ɖu ŋutɔ. Ne kpɔ gbɔ ne mí. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go ku ɖe etsi ƒe kuxiwo ŋu. Tsevie ɣetia vi tsia ƒe ʋe me tsimɔdɔ si mɔxexe na dzɔdzɔmefɔkuwo ƒe dɔwɔƒea de tome to xexemegadzraɖoƒea kple Mary ƒe kpekpeɖeŋu mea ɖo akpa tɔxɛ aɖe eye blaɖa ƒe ɣleti 3 tedoxe ƒe ŋkeke 21 gbea dɔwɔƒe siawo ƒe amedɔdɔwo wɔ dɔwɔwɔ tsaɖiɖi aɖe va Tsevie hena ŋkuléle ɖe edɔawo ƒe zɔɖeɖe ŋu ale be woade dzesi eƒe wɔwɔ nyuie alo mawɔ nyuie. Aƒenɔ Mesky Brown, xexemegadzraɖoƒea teƒenɔla, eɖe nume ku ɖe ale sie wòkpɔ edɔa. Bon, j'ai remarqué qu'en fait, les travaux sont bien faits. Mede dzesi be wowɔ dɔwo nyuie eye wònye nu si awɔ dɔ le dukɔa dzi elabena woɖua ya sɔgbɔ le tsileame ƒe nyawo me le kɔwo me eye mɔɖeɖe na tsiawo nyea kuxi gã ɖe ke mekpɔe be dɔ sia wɔwɔ ana be tsileame nyawo nu natso ke dukɔawo gɔ̃ hã ɖi ɖase ku ɖe ale si dɔ sia ahe ɖɔɖɔɖo va woƒe kɔwo me si wɔe be wotsɔ ɖe le edɔwo wɔwɔ kple beléle na kɔntawo me. Woƒe ɖetsɔleme nyo gake ehiã be woagbe nu le gbeɖuɖɔ kɔkɔ ɖe gɔntawo me si axe mɔ na tsiawo ƒe zɔzɔ. Ke meka ɖe edzi be wonya eye wole ŋudzɔ ɖe mɔxexe na wɔna sia nu. Et semble qu'ils sont bien impliqués, sont très conscients de ça. Esia nye aƒenɔ Mesky Brown, xexemegadzraɖoƒea teƒe enɔla ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Legba Moni Kɔdzo Tsevie Dunenyo hatsotsowo ƒe zimenɔla eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Míawo me vava nye nudzɔdzi ne mí elabe nu ka ame ŋutɔ menɔa wo ɖum wòanɔ kpɔ ɖa be ewɔ ya ɖum ye ɖe enyo hã amewoa eye Mawu ɖi wova wodza va kpɔ ɖa be ɖe aleke mi le wɔa ɖum ɖo ya. Donc eye mi tɔ dzia nye me ka dze be wokpɔ nu kekli ya vɔ mekpɔ nu kekli keke tsi la gblɔ be dɔ ya mi wɔa edɔa menyo ke eye mi va wu nu le eve mea wona mi nya be mi dze agbagba yobe ka ɖe dzi be míate ŋu wɔe aleke eye ko míate ŋu wɔa eye ma mi wɔ ke ne yi sia yia yave bɔ amani ɖo donc wokafu mi et surtout wònye dɔ gbãtɔ ye mi wɔ mi ka ɖe dzi be ne mi wɔ ɖeka eve ɖe koa ke enuwo la aɖɔ ɖo eye wova togbɔ be nu kekliwo na anyi vɔ la wofia mi leke míaɖɔ wo tsã ɖo ne dukɔa ne va te akpɔ dzidzɔ gɔme ka ɖe dzi ne mi trɔ yia kple Mary Malɔ doa wo la te adzra ɖɔ enu kekli vivivi yiwo kpɔa woaɖɔ wo ɖo. Aƒetɔ Legba wɔ yɔyɔ na ekɔ siwo kpɔ gome le tsimɔ sia me ɖe beléle nɛ ŋu. Nya ye ne le mía si míagblɔ ne ɣetsiavi, tsiaƒe kple veme dukɔa titriwu ame yiwo maƒe ne dze ŋgɔ gɔnta gɔnta yawo wɔa gbã wo ŋutɔ ye wodzadzra ɖo. Aleke tsi ɖona aƒeme na woa tsi ŋgbe aɖo aƒeme na wo nenema o. Vɔa menye kɔkɔli tae wònye wowɔ na wo. Wone tsɔ beléle ne gɔnta ame ɖe kpekpe magbo dzi ye gɔnta to koa ne tsɔe ɖo ɖokui dzi ne wòanɔ ebe lé nɛ wòanɔ me dzram ɖo. Ame ɖewo wonya nu tso aƒe me va tsɔ aɖitsi akɔ ɖe gɔnta me. Menyo tsi do wònye wowɔ na wo. Ne wokɔ aɖifua le sima dzia, aɖia nɔna sima ɖum. Madidi oa nu ya wowɔa nua la gblẽ. Sedekui alo dononyo habɔbɔ yiwo le kɔ yome ye gɔntatoa míaɖe kuku na wo be azãdzazãdzia woadze agbagba ne woanɔ gɔnta me hã. Ɖe ɖɔ yi le gɔnta me woanɔ eɖem eye la wɔe be enu yi woawɔ ne mía enua la te dɔ. Ame ɖe kpɔ nɔvia wòwɔ nu gbegblẽ le gɔnta mea, nana ne míanya ne míaɖɔ nane ƒe nɔnɔme ma ɖo loo. Esia nye Aƒetɔ Legba Moni Kɔdzo, Tsevie Dunenyo hatsotsowo ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Avɔnyo Sɔdzi nɛ Peace Tsiaƒe Kɔme Dunenyo hatsotsoa ƒe zimenɔla ɖe eƒe nukpɔsusu kple dukɔa ƒe seselelãme ɖe go. Ne ame ɖe de asi gome kɔ nuɖe kpe ɖe mia ŋutia, eɖo asɔ ŋku de nua me la kpɔ be nu ke kɔ asi gakɔ dea ɖe nua nyoa alo menyo o. Donc eye mía fofowo va wɔ gbea, wokpɔ dzidzɔ fũu le dɔwɔnɔ keke ŋuti. Vɔa masɔmasɔ viɖe viɖewo gba le nua ŋuti. Donc wogba kplɔ de asi be ne woatrɔ adzrae ɖo. Ɖe mía kɔmenɔlawo va dzidzɔ gã ɖe ko menye ne be wova ɖe kɔnta woɖe mɔ na mí la na be tsi magba lé mí o. Emɔa míazɔ mɔa kple dzidzɔ. Donc akpe ko míado na wo. Esi ko nu ɖe dzadza sɔŋ míkpɔ be tsiɔ ɖeko ɖe dzo zi ɖe to meva le eʋe me gɔme ɖaa. Nu nyui ɖe gã ɖe menye wɔ ne dukɔa. Elana be tsi ŋgba lé amewo. Problem ke amewo ɖona tsi ɖa ɖo xɔme na ame ku tɔtɔwoa mí ŋgba kpɔe le ɣeyiɣia me o. Ke masɔmasɔ vi ɖewo gba le afi ɖewo. Ke ne gɔnta me ŋgɔ ke woʋu fia kpoa wonya be masɔmasɔ ke wo la dzo. Ke kuxi ɖeke manɔ mía me kɔme tɔm o loo. Esia nye Aƒetɔ Avɔnyo Sɔdzinɛ Peace Tsiaƒe Kɔmedunenyo Hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Míele nyɔnuwo ƒe ŋkekenyuie ɣletia me eye hena woƒe lãmesẽmenɔnɔ nyawo gbɔ kpɔkpɔa, nyɔnu vixelawo ƒe ƒuƒoƒo le Ƒugonutoa me de ŋkeke etɔ̃ ame dodokpɔ wɔna aɖe tome femaxee hena No Cancer alo Cancer du Sein ƒe dodokpɔ le Tsevie Polyclinique tso ƒe ɣleti etɔ̃a ƒe ŋkeke 21 yi ŋkeke 23 gbe. Aƒenɔ Mensah Kafui, vixela le Polyclinique Tsevie ɖe nume ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Mídoe dzesi le egbe be ŋkeke me bena edɔléle ɖe koe woyɔna be cancer be dɔa, ele do ŋku na mía nyɔnuwo sugbɔ. Vɔ nene be dɔa, mu dze ne egɔme zi ɖeka kpo haya o. Edze ne egɔme viɖe viɖe ye ne la dze egɔmea, eku gogoɖogoe ɖe kpo be nyina anɔ anɔ me nɔ. Alo wɔ dzesi ɖewo kpo la kpɔ le anɔ ŋuti kpoa anya be ŋɖe le wɔ ye. Vɔa mídoe dzesi be ne wokpɔe nɔ kaba nenea, ne asi sɔ le ŋutia, ŋva trɔna kaka la va zu cancer kaka woava be woaso anɔa kaka amea ne va nɔ nyi kukutɔ. Kpoa ena ye le ŋkeke ame tɔ̃ ya mea, ku ɖo nyɔnuwo be azã ke míɖu va yi ŋutia, wowɔ biɔbiɔ ɖe so mía gbɔ be míawɔ mɔɖeɖe ɖe vi me be nuwo na nyɔnuwo fata ke mí maxɔ ga le woa si o. Kpoa ena míabe sage femmewo, evixelawo, Togotɔwo be habɔbɔ ke le aƒugo nutoa mea, míatsã míɖoe be míadzo dze agbagba ne míawɔ leke be anɔ be dodokpɔa na nyɔnu kewo keke la te ge ne mía dzi le ŋkeke tɔ̃ yawo mea. Nene be wɔnawo dzi ye mítɔ. Míkpɔ nyɔnuwo sigbe 49 nene ye mídzidze woa keke woava nɔ kpɔ. Vɔa míva do go mía nɔvi ɖe ke ye míkpɔ be eya nene be nukewo mí le dzia míkpɔ ɖe le eba nɔa me. Kpɔa afɔɖoƒe ko la nɔ anyia mífiɔe ya. Kpɔa mídoe dzesi be ne míte ŋu do go ame ɖeka eve egɔme be edɔlélea li le gble nu. Heku ɖe nyɔnuwo ƒe anɔtetekpɔ hena dzesidede anɔme ƒe kua, Aƒenɔ Mensah gblɔ be. Nyɔnua ɖo la nɔ ŋɛsi dzedze me. Ne edze ŋɛsi nenea, ela sɔ ebe alɔ ɖeka sɔ ɖo ta gɔme. Ne nyɔnua ŋutɔ ye dza wɔe ŋu alɔ ɖeka la nɔ ta gɔme kpoa alɔ vegɔa la dzi ku le alɔ ke le ta gɔmea ba nɔa me. Ne gba ɖɔlia, même chose ye be la gbɔ nua ke. Alɔ ke gbe le ta gɔme kpoa alɔ ke ʋua la dzi kua le eba nɔa me. Ye leke mi wɔnɛ ɖo? Mi mana anɔa ɖo teƒe ame ne. Anɔ wɔ le ame ɖo teƒe ame ne to anɔgbovia dzi. Ye wòle awɔ alɔ ame nea leke gbadza deglefosua ma nɔ eme wòle awɔe gbadza kpoa ye wòle asɔ nɔ gbã nua anɔ gbẽ sigbe leke montre zɔna awɔ ame nea keke ne wòwɔe vɔa awɔ dodomea tsã ava fiẽ akpɔ ɖe ame ɖewoa ekua mu nɔna nua me vɔa wola fiẽ anɔ kpɔ la kpɔ be ehun la to alo enuɖe la to sigbe esi la to sigbe nutɛntɛ be si nene eɖo la nya be yele ɖo problème ɖe. Tu ɖe nya nua ela te wɔ na fa esrɔ̃a faa. Vɔ wɔna buwo tsã gale ke mi va fiɔ na nyɔnuwo la tɔ te ɖe akuƒuiwo be ŋkɔ awɔe akpɔ ɖa be eku ɖe le eme ma. Ne wova mi la fiɔ, ne wogbe fiɔ zi ɖeka kpɔ ŋutɔ la te nɔ wɔ ga ɖe kpekpe game. Wo ŋutɔ tsã la gba te fiɔ ame bu faa. Kpɔa ela kpe ɖe mía kpata ŋuti le ziɔ be nutɔa me loo. Le Aƒenɔ Mensah ƒe numeɖeɖe nu la, ŋutsu siwo dzro be yewoasrɔ̃ anɔtete hena dzesidede eku le anɔ mea, woate ɖe yewo ŋu. Leke be nuke mi le gblɔa, wole gblɔ na mi nyanya be nu siwo tsã la te kpe ɖe mía ŋuti. Nyanyawoe. Egɔme bena nuke be nya ga ɖe mewoa, wò ŋutɔ mate ŋu kpɔe o. Vɔ kee ŋutɔ bena mía srɔ̃wo le ego gbogbotɔ mea, míabe anɔwoa, woatɔ be nyia, wole na be nɛ na mí vɔa, edze be woanya leke wola te ŋu di. Nusu ɖewo lia, womɔ ŋdze ŋuti ye wo ŋutɔ wɔnɛ na woa srɔ̃wo le axome. Ne nusu ɖe di be yeanya nene be nua, emɔ ɖeɖe le faa. Aƒenɔ Mensah wɔ yɔyɔ na nyɔnuwo hena woƒe ɖetsɔ le wɔna me. Nyɔnu ku keke gba le se mía be ŋkɔ vɔ ŋkpɔ vɔ wa mi gba dza wɔ egbe kudo sɔ miɔ mi le gasia game. Nyɔnu ɖe kpekpe le sea nua ɖo la dzi ku le eba nɔ me la kpɔ ɖa bena leke eba nɔ le ma ne ga nyi zeɖeka le wetri me ye tsã. Donc ame sia ame ɖo la dze agbagba ne wo mu mɔ nu dze ŋti oa wo la gogo mi faa mia fiɔ leke wo ŋutɔ la nɔ dzi ɖoa vɔ ne wo va egbea mia ŋutɔ mia te dzi ɖɔ keŋ gbe prochainement wo ŋutɔ anɔ dzi kpɔtɔea le anɔa me game ne wo do go nene be nuwo wa ne woa teŋ kpe ɖe ŋti o kaba ne edɔa ŋgba va nyi nuɖe ke la va wu wo sɔ. Esiae nye Aƒenɔ Mensah Kafui vixela le Tsevie Polyclinique ƒe enumeɖeɖewo. Aɖu nye amegbetɔ ƒe ŋutinu veviwo dometɔ si hiã beléle. Gake zi geɖe la, amewo metsɔa woƒe aɖuwo yia dɔyɔƒe hena aɖudɔyɔlawo ƒe aɖuawo kpɔkpɔ o, negbe ne woɖo kuxi ko, si wɔe be Heku ɖe aɖudɔ ŋkeke nyuie le xexea me godoo ƒe azã ŋua, Tseviedɔyɔƒe gã le aɖukpɔkpɔ femaxewɔna aɖe dem tome. Fiɖa ƒe ɣleti etɔ̃ tedoxea ƒe ŋkeke 44 gbe le Tivie ƒe dɔyɔƒe gã hena kpekpe ɖe dukɔa ŋu be wòade dzesi eƒe aɖu ƒe lãmesẽ. Aƒetɔ Kɔdza Ameteƒe Alex, aɖudɔyɔla le Tivie dɔyɔƒe gã, ɖe nu me ku ɖe wɔnaa ƒe taɖodzinu kple vevienyenye si le eme ŋu. Míeva doe dzesi be ame sugbɔwoa, womenya veviedodo ke le aɖu be consultation ŋuti o. Se ne nyi be woava kɔdzi woakpɔ ame na aɖua, egɔme nye be aɖudɔa edzena egɔme womenyana o. Eva ɖona ɖoƒe ɖe, vevesese va kplɔna amewo vana kɔdzia. Donc ehiã be amewo anɔ kɔdzi va edziedzi ne míanɔ kpɔ wo. Ne enua negava sesẽ akpa gbɔ ne woava ɖo kɔdzia o. Ele be ne fi ke nua va sesẽ lea, eva nana be egazazã va suna gbɔ. Ye wɔ be míle tokɔ yi dzi na Tsevie ku ebe nutometɔwo be ne wole edziedzia, ne woava nɔ srã mí kpɔ, ne míanɔ kpɔ aɖu na wo ɖa, ne enua negava sesẽ, ne wòava yi ɔ egazazã sugbɔ na wo. Aƒetɔ Kɔdza wɔ yɔyɔ na dukɔa be woagogo yewo hena toɖoƒonya tsɔtsɔ na wo. Enu ke míle wɔ ya, susu ɖe wònyo mí ɖe ye wòhiã be ne míakɔ to yi dzi na míaƒe todzinɔlawo. Bena ehiã be ne woagogo mí le agbɔsɔsɔ me. Ne toƒoɖonya ɖewo lea, ne míana woanya. Nu sugbɔ lea, amewo menya o. Ne wole mí gogo mí koa, woava nɔ toƒoɖonyawo xɔ. Ke le lãmesẽ me le aɖu be nyawo gbɔa, woanya nu sugbɔ le eme koa, ela de mía kete mía dzi. Esiae nye Aƒetɔ Kɔdza Ameteƒe Alex, aɖudɔyɔla le Tsievie Dɔyɔƒe Gã ƒe numeɖeɖewo. Míaƒe ŋutinuwo le vevie eye wòhiã be míatsɔ beléle na wo. Aƒetɔ Kɔdza Alex ƒe numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míede akpe ne miaƒe toɖoɖo. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be ƒe ɣleti etɔ̃ tedoxe ƒe ŋkeke 22 enyi etsi ƒe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Xexeme gadzraɖoƒe ƒe amedɔdɔwo wɔ tsaɖiɖi va kpɔ Tsevie tsimɔdɔwo ƒe edziyiyi. Charlotte Tomfaya kple Gaëtan Muzu le mɔɖaŋudɔwɔƒea, Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míatsɔ lododo sia ana mi agblɔ abe ame aɖewo ƒe nuƒoƒo le abe yitoame ene, ke nunyalawo ƒe aɖe da gbe le ame ŋu. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ɖe míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi nyuie.